yiwen s lḥisab-is. Akka ddunit neɣ mačči akka? Mselxir fell-awen, ay atmaten Leqbayel. Ḥsiset tura i 4 n ssaɛa i nnuba ittusemman mkul yiwen s lḥisab-is. Ḥebbiret ɣef wayen ara tsellem, dɣa meyyzet ulawen-nwen zdat Ṛebbi. Acu d lḥisab-nwen imiren? Mselxir fell-awen. Aql-aɣ ayagi deg useggas ajdid. Acu ara yilin deg ubrid-nneɣ mkul yiwen? Acḥal ay tettbeddil ddunit seg useggas ɣer useggas, mkul yiwen yebɣa ṛṛay-is, mkul yiwen s lḥisab-is yettqellib lḥeqq-is. Dɣa ttilin lemxalfat, afreq d umenɣi gar leǧnas. Acḥal zemren ad inin s wul, mebruk aseggas ajdid? Lxatima, leḥḥun medden tura s lxuf. Akken i d-yenna Sidna Sliman deg lemtul, ur ssemɣar ara iman-ik deg wass ɣer uzekka, alaxaṭer ur teẓriḍ ara acu ara d-yaru wass. Kunwi tura yeqqaren, ass-agi neɣ azekka ad nruḥ ɣer temdint leflani, ad nesɛeddi dinna yiwen useggas, ad neṭṭjar, ad nerbeḥ. Ur teɛlimem ara acu ara yeḍrun azekka. Imi acu d tudert-nwen? Kunwi d iragun ibanen i cwiṭ lweqt, dɣa xfan. Ilaq ad nini, ma yebɣa Ṛebbi, ad nidir ad nexdem akka d wakka. D tidet a leḥbab, ilaq ad nesteqsi iman-nneɣ di lebda useggas-agi ajdid. D acu d tudert-nneɣ? Acu ara nuɣal aseggas-agi zdat-neɣ? Ma d nekkini i ken-ihedṛen, ulama ur ssineɣ acu ara yeḍrun ass-a neɣ uzekka am kunwi, ssneɣ yiwet lḥaǧa. Zemreɣ ad iniɣ s ttaḥqiq s imeslayen n Ṛṛasul Bulus, d Sidna Ɛisa i d tudert-iw. Tudert ay ttidireɣ tura deg lǧetta, ddreɣ-tt di laman s Mmi-s Ṛebbi i yi-iḥemmlen, yesseblen iman-is fell-i. Ɣur-i ttaḥqiq, la tudert, la lmut, la lemlayek, la leḥkumat, la leḥwayeǧ n tura, la leḥwayeǧ ara d-yasen, la tizmar, la lɛali, la talqayin, la ula yiwen n lxelq nniḍen ur izmir ad iyi-yefreq d lmaḥiba Ṛebbi ilan deg Ɛisa Lmasiḥ. D tamasaḥit ay lliɣ, kunwi d inselmen. Bɣiɣ ad tissnem Sidna Ɛisa Lmasiḥ akken i t-ssneɣ nekk. Qerɛet iman-nwen, amer ḥedd ur ken-isseɛreq. Aṭas ara d-yasen, ara semɣuren iman-nsen, ad ssimnen medden belli d nutni i izemren ad aɣ-mlen abrid yettawin ɣer Ṛebbi. Ur qebblet ara ayen i qqaren medden belli Sidna Ɛisa d nnbi kan, d argaz ixedmen lxir di lweqt-is, yiwen gar waṭas nniḍen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ yettili weḥd-s d abrid d tidet. Ula yiwen ur yettaweḍ ɣer Ṛebbi ala yis. Teqqarem, ih, mkul yiwen s lḥisab-is, mačči akka akken i neqqar nekkni. Zik Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, isteqsa i ṭṭulba-s, yenna-yasen, anwa qqaren medden lliɣ? Ǧawben-as, kra qqaren d Iliya, wiyaḍ Irmiya, neɣ yiwen n nnbi nniḍen. Yenna-yasen, i kunwi, anwa teqqarem lliɣ? Ǧawben-as, kečč d Lmasiḥ, d Mmi-s Ṛebbi lḥi. Ay gma, s lḥisab-ik, anwa d Sidna Ɛisa? Kulci iɛelleq ɣef lǧawab ara d-terreḍ. Yeɛni lferḥ ara tafeḍ deg ubrid-ik. D lǧawab-ik ara iqeḍɛen anida ara tesɛeddiḍ laxert-ik. Ur yettɛeṭṭil ara ad d-yuɣal Sidna Ɛisa. Imiren ad ken-isteqsi, akken isteqsa imrabḍen-nni n zik, anwa i teqqarem lliɣ? Acu ttiliɣ-awen mkul yiwen iḥessisen iḍ-agi? Ɛni d nnbi kan? Neɣ d argaz ixedmen lxir di lweqt-is? Awfan tzemrem ad tinim ula d kunwi, Lmasiḥ d tudert-iw, lmut d rrbeḥ. Anwa d Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Mkul yiwen s lḥisab-is ɛni? Ilaq ad ken-smektiɣ, ur tezmirem ara ad tǧawbem s ttaḥqiq mebla ma teɣram ayen i d-yenna Ṛebbi fell-as deg wawal-is. Acu tettxemmimem amezwaru ɣef talalit-is n leɛjeb? Ula yiwen ur d-ilul am netta, ittusemma Ɛisa mmi-s n Maryama. Teqqarem Smaɛil d mmi-s n Ibṛahim, Yeḥya d mmi-s n Zakariya, Muḥemmed d mmi-s n Ɛebdellah. Aqcic, mi ara ilal deg ddunit, ttaken-as isem n baba-s. Acuɣef ihi Ɛisa ittusemma d mmi-s n Maryama? Alaxaṭer ur yesɛi ara baba-s deg ddunit, ilul-d si lɛefqa, ilul-d s lqudra n Ṛebbi, mačči s lebɣi n urgaz. 700 iseggasen uqbel i d-ilul, ikucef nnbi Icɛaya amek ara ilal, yenna-d: Attaya lɛafqa ad terfed s tadist, ad d-tarew aqcic, ad as-semmin Amanwil, yeɛni Ṛebbi yid-neɣ. Kulci iḍra akken i d-yenna nnbi-nni. Ṛebbi ixleq Adem, baba-tneɣ, si talaxt lqaɛa. Nella akk d arraw n Adem, akken llan ula d lenbiya. Bunadem amezwaru i d-ikkan seg wakal, d akal i yella, am netta am dderya-s. Sidna Ɛisa iṣubb-d seg igenni, ittusemma lmenẓul, win i d-iṣubben. Iṣfa am udfel d lehwa. Igad merra nniḍen ttilin n wakal ur ṣfin ara, mesxen s ddnub. Ittwakteb Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ɣer ddunit ad isellek imednuben. D aberrani i yella deg ddunit. Nukni i d-ilulen deg ddunit, mačči d iberraniyen ay nella, d at ddunit. Sidna Ɛisa illa zdat Ṛebbi uqbel i d-yusa. Yextar ad d-yas ɣer ddunit iwakken ad aɣ-isellek. Ittwakteb di lebda ila wawal. Awal ila ɣer Ṛebbi, awal-nni d Ṛebbi. Netta ila di lebda ɣur Ṛebbi. Yis i yella kulci, mebla netta ur telli ula d yiwet lḥaǧa deg wayen illan. Awal-nni yuɣal d lǧetta, izdeɣ gar-aneɣ. Neẓra lɛaḍima-s am lɛaḍima n mmi-s lwaḥid i d-ikkan sɣur baba-s. Sidna Ɛisa iṣubb-d deg igenni, iddem ṣṣifa n urgaz. Llan sin irgazen yeɣlin deg umdun. Yiwen yenna-yas i wayeḍ: "Sellek-iyi seg umkan-agi n ccer." "Ay amehbul," i s-yenna wayeḍ, "amek ara xedmeɣ annect-agi? Aql-iyi deg waluḍ d lwessex akken i telliḍ keččini." D tidet, llan i sin deg umdun, ula yiwen ur izmir ad isellek wayeḍ. S leɛqel slan i ṣṣut seg iwsawen i asen-iqqaren: "Ddmet amrar-nni iɛelqen nnig iqerrayen-nwen." D win ur neɣli wara deg umdun i izemren ad sen-yefk afus. Iwwi-yasen leslak seg yiwsawen. Ula d nnbi yifen lenbiya nniḍen ur yesɛi ara tazmert ad aɣ-isellek si ddnubat-nneɣ. Lameɛna Sidna Ɛisa ur yewret ara lǧetta n ddnub, iṣubb-d seg yiwsawen. Ṛebbi iceggeɛ lmalaykat ixebbren at ddunit ɣef talalit-is. Amezwaru yusa-d Jibril ɣer Yusef, argaz n Maryama, yenna-yas: "A Yusef, mmi-s n Dawed, ur ttagad ara ad tawiḍ Maryama d tmeṭṭut-ik, alaxaṭer tadist-is tekka-d seg Ṛṛuḥ Lqudus. Ad tarew aqcic, ad as-tsemmiḍ Ɛisa, alaxaṭer d netta ara isellken lumma-s si ddnubat-nsen." Llan di tmurt kra imeksawen ittnusun deg yigran, ttɛassan iquḍaren-nsen. Ataya ibedd zdat-sen lmelk Ṛebbi. Lɛaḍima n Ssid tfeǧǧeǧ-iten, tezzi-yasen. Ugaden nezzeh. Lameɛna yenna-yasen lmelk: "Ur ttagadet ara, aql-iyi wwiɣ-awen lexbar lɛali ara yilin i medden irkul d ssebba n lferḥ ameqqran. Ass-agi di temdint n Dawed ilul-awen yiwen umsellek, win ittilin d Lmasiḥ d Ssid. Attaya lɛalama yis ara tɛeqlem, ad tafem yiwen n llufan ittel iṭṭes di lmdawed." Deg taswiḥt-nni, yiwen n lɣaci lemḥellat deg yigenni imlal-d d lmelk, ḥemden Ṛebbi, qqaren: "Lḥemd i Ṛebbi ttɛala, deg igenwen ɛlayen nezzeh, lɛafya gar imdanen-nni iruḍa." Acḥal n leɛǧeb lexbar-agi n talalit-is! Ula yiwen ur d-ilul am netta, ulac yiwen nniḍen deg ddunit am Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D tidet, mkul yiwen s lḥisab-is deg ddunit. Lameɛna, axemmem Ṛebbi mačči d axemmem-nneɣ. Iberdan-is mačči d iberdan-nneɣ. Annect ɛlayet igenwan ɣef lqaɛa, i d-yenna Ṛebbi, annect ɛlayet iberdan-iw ɣef iberdan-nwen, axemmem-iw ɣef axemmem-nwen. Yettwakteb diɣen, leḥwayeǧ ur teẓẓar ara tiṭ, win ur nesli wara umeẓẓuɣ, ur nkeččem ara ɣer wul n bunadem, leḥwayeǧ i ihegga Ṛebbi i wid i t-iḥemmlen. Mkul yiwen s lḥisab-is. Ihi, acu i tettxemmimem ɣef ṭṭbiɛa n Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Xaṭi, ur qeflet ara lpust. Mazal kan kra n ddqayeq uqbel ara nkemmel. Acuɣef ara tesɛu lmeɛna fell-aɣ ṭṭbiɛa n Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Ɛlaxaṭer deg wannect-agi ara tafem lefṛaḥ deg ubrid-nwen. Ḥaca d win ilan mebla ddnub i izemren ad ikkes ddnub-nneɣ. Ddnub ilan d ssebba mkul lḥazen d mkul leɛtab. Ittwakteb Sidna Ɛisa ur idnib ara. Deg leɛmer i iɣelleḍ, yesɛa ṭṭbiɛa ikemlen. Ur isteɣfar ara, ur iṭaleb leɛfu. Mkul win ittaggaden Ṛebbi ixdem annect-agi, ama d Sidna Ibrahim, d Sidna Dawed, d wiyaḍ. Yiwen n nnbi yenna-d, ilzem-iyi ad sseɣfreɣ 70 iberdan i wass. Qelbet deg Inǧil, qelbet deg lektub-nwen, ur tettafem ara yiwet lektiba anida Sidna Ɛisa iṭaleb leɛfu Ṛebbi. Ur yeḥwaǧ ara leɛfu, ɛlaxaṭer illa mebla ddnub. Ṭṭulba cehden fell-as, nnan, ur issin ara ddnub, ur idnib ara, ulac deg-s ddnub. Tagi d ccehda n wid iddan yid-s kul ass. Ṛebbi iɛfa-yasen i lenbiya isteɣfaren, lameɛna Sidna Ɛisa ur yeḥwaǧ ara leɛfu Ṛebbi. Yenna-yasen ula i yiɛdawen-is, anwa deg-wen ara icetkin fell-i belli sɛiɣ ddnub? Ula yiwen deg-sen ur yenǧim ad s-iǧaweb. Ɛni tneǧmem kunwi ad sen-inim annect-agi i yiɛdawen-nwen? Nekk ur nǧimeɣ ara, ɛlaxaṭer ssneɣ ul-iw. Wwin Sidna Ɛisa ɣer lḥekem Bilatus. Cetkan fell-as s ẓẓur. Lameɛna Bilatus, mi t-isteqsa iman-is, yenna-yasen i wid icetkan fell-as, berraɣ deg idammen uḥeqqi-agi. Yeddem aman, yessared ifassen-is. Ulac yiwen nniḍen deg ddunit mebla ddnub, Sidna Ɛisa weḥd-s ay d nnbi mebla ddnub. D netta kan izemren ad yuɣal d ddnub f ddemma-nneɣ, iwakken yis ara nuɣal d lḥeqq Ṛebbi. Iqqar-awen iḍ-agi, aset-d ɣur-i, kunwi iɛeyyan, tben di ddnubat-nwen, aɣ lɛafu, lɛafya, lefṛeḥ. Izmer Ṛebbi ad yecɛafeɛ ɣef wid itteklen fell-as. Ḥessiset, ddurt i d-iteddun ɣef lweqt, d imiren imeslayen n Sidna Ɛisa Lmasiḥ iman-is ad aɣ-isellek armi d Akteb-daɣ, acu i tɣilem kunwi ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ? Atta-ya ladres-nneɣ. Nuba Lexbar Lxir, boîte postale, Monte Carlo, Monaco. Ad t-ɛawdeɣ s taqbaylit. Nuba Lexbar Lxir, 141, Monte Carlo, Monaco. Ur ttut ara ladres-nwen ma tebɣam lǧawab sɣur-neɣ. Nezmer ad awen-nceggeɛ tiktabin s taqbaylit, s tefransist neɣ s taɛrabt. Yerna tella leqraya n wawal Ṛebbi s tefransist neɣ s taɛrabt. Ma teɛjeb-awen nnuba-agi, ḥessiset mkul ddurt ɣef lweqt-agi, yeɛni ɣef 12 ɣir 4 deg yiḍ i Lezzayer, ɣef 1 ɣir 4 deg yiḍ i Fransa. Tella nnuba nniḍen ass n tlata ɣef 9 deg yiḍ di Lezzayer, ɣef 10 deg yiḍ i Fransa. Nnubat-agi i snat ttwafen deg lpust-nwen deg PO, onde moyenne 205 mètres. Ihi bqaw ɛla xir, ar ddurt i d-iteddun, ad ken-ibarek Ṛebbi.